Nos a pidi mas informacion, dus no solamente kico ta e desafionan, pero nos a pidi tambe por na unda nan ta gasta, comerciantenan ta gasta mas tanto nan placa. E punto uno tabata e personal cost, dus gastonan pa personeel. Y m'a indica caba cu esey berdad ta halto na Aruba compara cu otro paisnan, pero ta casi casi imposibel pa bah'e. M'a caba di menciona cu e cost of living na Aruba ta hopi halto y tanten cu no tin un modo pa baha esey, nos no por haci mucho na e personal. Tenzij nos ta haci mas uso di AI. Nos, by the way, nos a haci un survey aña pasa tambe tocante AI. AI ta wordo considera como eigenlijk e solucion pa dos cos y pa hisa e GDP realmente. Pero e por voorzien tambe den e shortage cu nos tin na e labor. Nos tabatin un pregunta tambe kico ta e desafionan regulatorio cu comerciantenan ta mira y esey tin di ber mas tanto cu e reglanan di impuesto y reglanan financiero cu nan ta mira como un obstaculo. Loke ta surprise mi un poco, nos tin leynan di labor cu ta hopi rigido y anticua, hopi mas anticua cu den otro pais, pero esey no a wordo mira como echt un problema grandi. Solamente 16% di empresario ta mira esey como un obstaculo. Y mesun cos pa importacion, esey no tabata, e gasto di importacion ta halto, pero e reglanan nan no ta mira esey como un problema. Tabatin un pregunta tambe over di economia informal cu nos tin, si esey ta un, si nan compania ta wordo afecta door di esaki, y 32% ta indica cu berdad nan ta sufri bou di existencia di economia informal. Na aña 2020 tabatin Dr. Schneider cu a haci un estudio di e grandura di economia informal, cu ta 20% tempo ey, y door di escasidad di labor, bo por anticipa cu berdad e sector informal a crece e ultimo añanan. No tin cifranan tocante esaki, pero esey ta mas cu logico cu momento cu tin escasidad. E sector di construccion, por ehempel, añanan largo ta keha tocante e informal sector, na unda e compania chikito nan ta tuma e trabou y nan no ta paga nan no ta paga impuesto, nan no ta paga social premiums, etc. Tabatin un pregunta, no sei, cu ta un poco pret pa wak, tocante e support cu nan ta haya di gobierno. Nos a puntra in hoeverre nan ta haya, nan ta sinti cu nan ta haya support di gobierno, y solamente 1% ta indica cu nan ta haya bon support di gobierno, y tabatin mas cu un 50% cu ta indica cu nan no ta sinti ningun tiki di support di gobierno. Dus en dan mi ta kere cu Kamer por fungi como un bridge entre sector comercial y gobierno, pasobra nos tin diferente meetings cu e ministernan y splica nan na unda nan por interveni y support e comercio un poco mas miho. E ultimo pregunta cu nos tabatin ta tocante economic outlook, y esey ta un noticia positivo. Tabatin 40% cu ta indica cu nan ta mira cu e aña dilanti, esey a wordo haci na december, dus aki, nan ta mira cu economic outlook ta positivo. Nan ta wak hasta progress pa nan omzet. 13% ta mira un significante uitbreiding di nan compania, esey ta hopi positivo. Y solamente un grupo chikito ta indica cu nan ta mira challenges den nan compania.